Helo, Jason Mohammad sy'n yma, a heddiw dwi yng Ngholeg y Cymoedd, lle dwi'n mynd i siarad am bywyd yma yn y coleg gyda rhai o dysgwyr. Chi'n barod? Dewch i mewn. Helo a chroeso i sesiwn bodlediad Coleg y Cymoedd, lle mae rhai o ddysgwyr y coleg yn ymuno â mi heddiw i rannu profiadau o fywyd yn y coleg. Jason Mohammad ydw i, a dwi yma gyda Lilia, Sophia a Llions. Helo pawb, bore da? Helo. Chi'n iawn? Croeso. Right, Lilia, nice i weld ti. Be ti'n astudio? So dwi'n gwneud lefel A, dwi'n astudio maths, cemeg, bioleg a daearyddiaeth yn y coleg. Da iawn, Sophia? Dwi'n gwneud y lefel A hefyd. Dwi'n gwneud cymdeithaseg, iechyd y gofal a Saesneg. Gret. A Llions? Dwi'n gwneud lefel A hefyd. Dwi'n gwneud astudiaeth crefyddol, iechyd y gofal a cymdeithaseg. Gret. Wel, croeso cynnes i chi gyd. Ydy'n anodd? Yeah. Lot o waith? Llawer o gwaith. Yeah. Lot o waith? Yeah. Yeah. Mae'n gweithio'n galed, ond mae'n werth yn y diwedd. Okay, a be di yw ti? 17. 17? 17. 17. 17 hefyd. Ond ti yma i chwarae pêl-drod hefyd, ti? Be di stori? Gyda'r coleg, cefais e-bost o'r coleg yn dweud, ydych chi eisiau dod i'r Academy FAW a gwneud eich gwersi ar yr un pryd. So dwi'n teithio o campus Nancar a campus Ystrad Mynach yn gwneud y pêl-droed a fy gwersi. So mae'n really dda, ie. O, da iawn. So pa tîm ti'n chwarae dros? Dwi'n chwarae gyda'r coleg a dwi'n chwarae am Barry Town under 19s. Okay. So, da iawn. Dwi'n mwynhau. A pa safle? Right back. Okay. A ti'n cefnogi pwy? Chelsea. Okay. Nid Caerdydd neu Abertawe? Na, Chelsea. Ond mae rhywun yma yn y studio yn cefnogi Abertawe, yndi? Yeah. Okay. A fi'n cefnogi'r Bluebirds. Da iawn. So, ydy'n lot o waith i wneud lefel A? Mae'n asafon o cadw lan gyda dy gwaith, ond maen nhw ddim yn fforsio chi i wneud e, mae'n gyd lan i'r person. Mae'n i chi angen wneud y gwaith, os ti ddim, ti ddim. Mae rhaid i chi gweithio bant cefn eich hun, fel mae'n gwahanol iawn i ysgol. Mae rhaid i chi gweithio am eich hun i gwneud y gwahaniaeth i eich hun yn y dyfodol. Mae popeth yn dibynnu ar eich hun. Mae'n waith na. Mae'n annibynnol iawn. Wyt ti'n feddwl, Sophia, mae yna gwahaniaeth rhwng bywyd yn y coleg neu mewn chweched? Yeah, definitely. Mae fy mrawd yn y chweched. Ac mae'n just fel ysgol, really. Mae'n galed i fe, obviously. Ond mae'n just completely wahanol i coleg. Pam ni'n siarad gyda'i gilydd. Mae'n just, of course, mae'n ysgol. Mae'n different structure. Mae'n athrawon yn trin fe fel, disgybl ddim fel person, really. A dwi'n teimlo, i fod yma heddiw, mae yna awyrgylch gwahanol iawn mewn coleg na chweched. Sy'n cytuno? Mae'r gwahaniaeth, fel dwi'n siarad i ffrindiau sydd dal yn y chweched, a maen nhw'n just yn dweud, dwi eisiau fynd i coleg nawr, oherwydd mae'n just mor gwahanol, a mae'n mor neis, oherwydd mae pawb yn dod i'r coleg, mae pawb yn yr un sefyllfa, a mae'n mor neis. Dwi'n caru'r coleg. Okay, right. Siarad yn gyflym. So, i ba ysgol es ti? Es i Rhydywain. Rhydywain, okay. Llan Harry. A Llan Harry. So, chi'n ffrindiau yn ti? Ie, ti'n best buddies. O, da iawn. Felly, bydd yna lot o bobl yn gwrando yn meddwl, wel, tywad, ni'n gwybod pam ti yma, oherwydd y pêl-drod. Ond, Sophia, o ran chweched, ti wedi gwneud i ddewis i ddod i'r coleg, pam? Roedd i eisiau profiadau newydd, really, ar annibyniaeth. Ac, of course, mae'n profiadau newydd fan hyn, ni'n llys gynhadon Cymraeg. A fydden ni ddim wedi cael cyfle hwnna mewn y chweched. Felly mae'n gret i fod yn onest. Un peth dy ti? Llawer fwy o cyfleoedd ar ysgol hyn, a mae y perthynas efo pobl fel yr athrawon yn gwahanol. Mae'n just yn well i fi a pawb sydd eisiau wneud lan i nhw, am education nhw. Mae nhw eisiau cymryd mewn eu hun beth mae nhw'n wneud yn actually yn effeithio mae education nhw. Un peth dy ti, Llions? Mae Cymraeg yn very bwysig yn yr ysgol hyn. Hefyd, os ti eisiau cael pethau newid o Saesneg mewn i Cymraeg, mae opsiwn hwnna i chi hefyd, fel yn y gwaith mewn lefelau A. Bydd nhw yn cyfeithi. Alright, okay, so i fod yn glir, ti'n cael wersi yn y Saesneg? Alright, okay. Ond chi'n gallu gofyn i cael rhywbethau mewn Cymraeg os ti eisiau. Achos yn Llan Harry, oeddech chi i gyd yn y Gymraeg, Cymraeg. A Saesneg hefyd? Dim ond un gwers. Dim ond un gwers. Wedyn popeth all mewn Cymraeg. So, a felly, yr un peth dy ti yn yr ysgol? Yr un peth. So, popeth yn Cymraeg wedyn yn coleg, roedd y newid i Saesneg. Roedd hi'n tipyn yn fel ofnus o'r newid na, ond wedyn dod i'r coleg, a mae'n fel cyfieithiadau a pethau fel na. A mae mor gymaint o'r fel athrawon o gwmpas. Mae nhw'n siarad Cymraeg, hefyd mae gyda nhw y laniad. O, ie. So, mae'n pwysig, a hefyd mae'n
dangos y Cymraeg ar fel y perthynas na rhwng dysgwyr Cymraeg a athrawon Cymraeg yn y coleg. Ond o ran y pêl-drod ar y cae, ydych chi'n defnyddio'r Gymraeg o gwbl? Ie, mae yna cwbl o ni sy'n siarad Cymraeg yn y tîm ac mae un o hyfforddwyr fi, Cath Morgan, mae'n siarad Cymraeg hefyd. O, right, a mae hi weithio yn gwneud pethau ar S4C gyda'r pêl-droed. So mae'r cysylltu yna'n barod. Ie, da iawn. So mae hi'n siarad i ni yn Cymraeg pryd mae hi eisiau dweud wrth ni i gwneud rhywbeth yn wahanol ar y cae, pethau fel yna. A maen nhw'n bwysig bod ti'n parhau yn defnyddio'r iaith achos ti wedi cael yr addysg i gyd. Ie, yn yr ysgol, drwy'r gyfrwng y Gymraeg. Dwi ddim eisiau anghofio Na. Gobeithio bydd yn bwysig iawn yn y dyfodol. Ond beth ti eisiau gwneud yn y dyfodol, Sophia? Dwi eisiau agor bakery. Ti really? Okay. O'n i siarad i Morgan, mae'n dod o'r Torapandi, mae'n neud coginio yn y cwrs yma. So felly, mae rhaid ti set o lan busnes newydd, dy fe? Ie, dwi ddim yn gwneud sit, so mae hwn problem. Oce, ti eisiau agor rhyw fath o bakery, de? Ie. Be amdano ti, Lilia? Dwi eisiau bod yn nurse pediatric. Oce. Dyna'r breuddwyd, ie? Ie. So, yn syth ar ôl coleg, mynd i brifysgol? Ie, wel mae gen i blynydd arall yn yr ysgol a wedyn dwi'n mynd i USW. Oce, gred. Ti'n mynd i brifysgol neu ti'n mynd i agor y Greg's newydd? Agor y bakery. Na, better than Greg's. Better than Greg's, da Dyna'r iawn. enw o fe. Yn syth ar ôl y coleg, dyna beth ti eisiau gwneud? Fasa, ie. Ie, pam cacen? Neu bara? Cos it's yummy. Mae pawb yn hoffi fe. Ie, mae pawb yn hoffi fe. Big business nawr, ynddi? Ie. Ie. Fantastic. Ie. A ti'n mynd i chwarae dros Cymru, wrth gwrs? Wel, dyna'r gobaith, ie, ond dwi eisiau mynd i prifysgol hefyd. So, gobeithio dyna'r plan a wedyn mynd mewn i rhywbeth gwyddonol. Right, okay, so mynd i brifysgol i wneud beth? Rhywbeth academaidd? Ie, dwi eisiau gwneud fel Earth Sciences. Okay. So, dwi'n cael diddordeb yn pethau fel na, i gwneud fel PhD wedyn, gobeithio ar ôl na. So, tipyn yn brysur, dwi'n credu. Felly, lle mae'r pêl-drod yn ffito mewn? Ti'n mynd i cario ymlaen a chwarae pêl-drod? Ie. Beth am os mae'r clwb fel Chelsea yn dod i ti yn gweud, right, Lilia, da ni eisiau ti chwarae dros Chelsea. Achos mae'r WSL, mae'n deblygu, mae'n masif nawr, yndi? Mae'n huge. Mae'n lot o arian. Ie, mae'n yswyd arian yn mynd fewn i pêl-droed merched nawr, yn bendant yn gwahanol. Pryd oedd ni wedi dechrau pêl-droed yn bendant. Fel, pryd oedd ni wedi dechrau, roedd yn fel am tîm bechgyn, doedd dim tîmoedd merched o gwmpas. O gwbl. Dyna'r peth fel na. A dwi wedi gweld, actually, mae un o'r chwaraewr Chelsea, Erin Cuthbert, mae hi newydd cael degree hi gyda'r Open University, so mae'r opsiwn fel na, pethau fel na. So os mae'n mynd ymlaen gyda'r pêl-droed, mae'r opsiwn i gwneud pethau fel na. Neu os ydw i'n mynd i prifysgol, dwi'n gallu chwarae am y tîm prifysgol. Wow. Mae'n cysylltu mewn, so gobeithio dwi'n Mae'n lyflu jyst i gael yr opsiwn hefyd. Ie, a mae'n really dda am fel gadael stres chi mas hefyd, am fel y holl fel mental health. Mae'n huge i fi, fel dwi'n gallu cael dydd brysur yn y coleg, a wedyn meddwl, mae gen i pêl-droed heno. Mae'n neis i cael rhywbeth i gwneud tu fas o'r coleg, i fel di-stress, cael hwyl, Lovely, fab, great.